¿Cómo está, muchacho? Hello. Ven pa' acá, conchetumadre. Jumbi, hola. ¿Cómo va? ¿Todo tranqui? And his name is John C. ¡Ahí te voy, San Pedro! ¿Ah? Hi. Soy un auto. ¿Ah? Un moquito. ¿Ah? El que quiera pedir tiempo. ¡Hemos vuelto! ¿Ah? Pero la quería tanto que daba igual, porque 5 minutos con ella significaban 10 horas con cualquier otra. ¿Entiendes? Ese nivel de vibración no lo había tenido nunca.